mus leej tub tab mas cuab tsis tau kiag na. Puas tas kuv tuaj txog tid hnav ib tug qhuav quas zaj no tuaj, tab mas tuaj txog tsis pom rau. Kuj kav kwv tav tsis ntawm no saib puas hnov quas, qhov tuaj no kuj tsis hnov thiab. Ces kuv yuav no mus no puag pem saib puas muaj na. Nqa tus poj dib, tus no dib tau ob tug na, dib tau ob tug qaib na. Tus poj no dib tau ob tug laus lawm, ob tug me nyuam ntsuag laus na. Tus poj no qaib kuj yog tias xwb qaib qus thiab. Leej niam ces yog qaib dib tab mas leej txiv ces yog qaib qus pom ib na. Kuj tau ib tug me nyuam tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Ib kuj me aiv na, ib me aiv yam qaib qus xwb lawm. Tej zaum yuav loj me ntsis qaib qus thiab, nws yog, vim nws yog txuam lawm, ces lub ib tej zaum yuav loj me me qaib qus lub na. Lub ib luaj li no na. Tej zaum kuj muaj tej tus poj qaib qus ib luaj no thiab. Ces nws los npauj av li no xwb, ok.